Berbatasan. Jangan-jangan ini yang tadi jadi lambangnya Kanjeng Gusti. Ya, mudah-mudahan datangnya dewa ini ke negara Pringgandani membawa kabar yang baik. Berbakesa ini Pak Cinaraga masuknya yang masuk-masuk. Nggak sangka kedatangan tamu agung dewa dari kayangan gimana. Sehat Arbi, sehat iya, Gatot Kaca sehat, Berbakesa sehat, sehat. Yang Batara yang Mahapura Aribi Duduh kula yang Batara yang Yang Batara Surya Hampura Arimi Duduk yang Batara Surya. Lengah ini. Dibungkus. Ampun jadi sangka saya teh kedatangan tamu agung dari Kayangan Jagat Suralaya. Ya, rasa diri saya datangnya dewa, ibaratkan besarnya gunung dibandingkan hati saya pada saat ini masih gedean hati saya. Tentu jauh dari Kayangan sampai di negara Pringgandani, ada yang dimaksud, ada yang dituju, kasih tahu di hadapan Harimbi Eya. Umpama ada perintah dari yang Pramesti Batara Guru, jangan lagi sifatnya di siang hari, di malam hari Gatot Kaca siap menjalankan perintah yang Pramesti Batara Guru. Temboro sifatnya si Alok ponakan mamangnya siap. Jangan lagi perintah yang kira-kira senang, perintah yang kira-kira belangsak juga kalau urusan dewa memual nggak dibelain. Ada apa Eyang? Terima kasih, terima kasih, terima kasih. Yang namanya kita tetamu, temboro sifatnya dikasih makanan yang enak, dikasih minuman yang nikmat, yang punya rumahnya senang juga kita udah bangga, bener. Tuh. Jauh dari Kayangan Jagat Suralaya sampainya ini di negara Pringgandani. Pertama aku dewa terasa kangen sama orang-orang negara Pringgandani. Kalau kata saman teh silaturahmi, sebab dengan silaturahmi umur kita tambah panjang, rezeki juga rada gampangan. Makanya hidup kita kalau lagi pusing jangan ngejedok aja di rumah. Usaha, usaha, seenggaknya usaha kita dapat duit juga urun. Kalau kita keluar di mana-mana mah aturan pikiran pusing, pusing jadi hilang. Aturan di rumah kita nggak ngopi menamu, masa nggak kudu ketemu teh-teh aja. Sekadangnya kita kudu beli rokok juga burung yang punya rumah punya rokok, tiba ngisep masa kudu bayar. Agak kudu bingung kita main kita bang di teh-teh tadi. Makanya kalau si Aceh datang ke rumah Eyang, Eyang mau buru-buru rokok yang kantong-kantongnya. Sebab dia jarang punya rokok, banyak kan merokoknya punya rumahnya disedotin. Nah. Yang kedua, Eyang datang di negara Pringgandani atas perintah Pramesti Batara Guru. Itu memang dari apa sebab Eyang? Jadi begini, di Kayangan teh sedang terserang penyakit yang segede-gedenya penyakit. Udah binatang mah kena penyakit kuku sama kena penyakit pernapasan mulut. Para dewa yang ada di Kayangan Jagat Suralaya kena penyakit pagi, kena penyakit sore ini udah kaku. Sore kena penyakit, pagi-paginya kaku. Banyak kan mah pagi-pagi aja yang sering kaku. Penyakit ini mah. Siapa sih sama lagi ribut aja? Emang dia juga katanya kalau pagi mah kaku. Ini mah penyakit manggil. Yang setahun setengah karena udah punya adik lagi. Iya, emang juga itu rezeki titipan dari Yang Maha Kuasa. Tapi kalau kebangetan banyak ribet. Tuh. Pramesti Batara Guru rasa bingungnya umpama dibiarkan, maka dewa lama-lama bakal jadi habis di kayangan jagat Suralaya. Tuh. Atas petunjuk ada suara tanpa ada rupa, Pramesti Batara Guru mendapatkan perintah kalau di kayangan jagat Suralaya yang kena penyakit bisa jadi waras, yang waras gak bakal kena penyakit, asal di kayangan masing-masing dewa disuruh minum rendeman air baju Dodot Antakusuma. Yang dimaksudnya yang punya baju Dodot Antakusuma nang Gatut Kaca Satria Pringgadani ini mah wayahnya sehari dua hari mau baju Dodot Antakusuma mau dipinjem mama dewa, ah kali dipinjem nggak dikasih, mau disewain berapa duit itu baju mau disewain. Yang penting asal ketahuan harganya, apa cara minggu, apa cara hari, apa cara jam, apa cara menit, sewaan uang nggak dibayar. Kapan lagi dapat rezeki kalau bukan di lebay ini? Yang kedua, di samping kita dapat rezeki, kita juga bisa nolong dewa. Aturan dewa kena penyakit jadi kagak. Ya kan? Ya wayahnya di lebay ini mah dewa minta kesadaran dari Gatot Kaca, minta kesadaran dari Arimbi, minta kesadaran dari orang-orang yang ada di negara Pringgandani. Sehari dua hari aja mau dipinjam, besok mau mual dari pulangnya. Ya kalau soal ke situ mama apa ya? Yang punya baju Antakusuma anak saya Gatot Kaca, jadi yang bisa mutusin cuma Gatot Kaca. Kira-kira menurut Gatot Kaca dikasih apa enggak dewa minjem baju Antakusuma kasih? Maaf ibu, ya rasa Gatot Kaca kalau yang namanya dewa kena penyakit udah langsung diakal. Dewa penguasa tribuana tiga alam, penguasa kalau kena penyakit bagaimana yang di bawah-bawahnya? Jadi maksudnya apa ya? Ini teh baju nggak bakal disewakan atau nggak bakal dipinjamkan pada para dewa yang ada di kayangan jagat Suralaya. Bagaimana menurut paman Perbakesa? Hong ini mah hong. Masa dewa kena penyakit yang bikin penyakit dewa, yang warasin dewa. Sebab di alam pewayangan nggak ada yang paling berkuasa kecuali dewa angin bikinan dewa, api bikinan dewa, umur bikinan dewa, penyakit bikinan dewa. Masa yang bikin kena penyakit? Ilok apaan ilok? Nggak mungkin ini mah hoak. Yang namanya dewa juga ada yang lebih kuasa, Gusti yang maha kuasa. Kalau memang yang maha kuasa udah ngasih penyakit pada dewa, kalipun dewa juga nggak bisa nolak takdir dari yang maha kuasa. Hong ah. Ya. Yeah. Lagi ini urusannya sama Gatot Kaca, bukan urusan sama Parmakesan. Yang berhak ngasih apa enggak bukan Perbakesa, tapi Gatot Kaca. Mamangnya ke keberatan di lebay ini mah. Oh, mah. Bukan apa-apa kalau terjadi apa-apa sama ponakan, aduh. Gatot Kaca teh bukan tibang dianggap ponakan, dianggap anak pribadi, malah menyawa Gatot Kaca sama nyawa Perbakesa. Buat Perbakesa sama sayangan nyawa si Gatot Kaca. Iya, emang ke orang-orang meponakan sama mamang pada nggak akur. Ini mah akur. Ini mah sayang biar meponakan. Iya, emang itu tukang gendang mama mamang yang genanya sampai sekarang. Padahal banyak namanya mamang sama orang tua kita. Kita anggap aja mamang teh orang tua kita. Mamang dimusuhi. Itu teh hal sepele. Tiba gara-gara warisan 14 meter. Si pulung nggak dapat. Sampai sekarang mamangnya dimusuhi. Mundur, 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 bagian saya ngadepin. Tapi ini teh urusan dewa Perbakesa. Mau dewa kek, mau siapa kek. Kalau kira-kira urusannya kagak benar, apa kudu kita turutin terus. Udah mundur, udah mundur. Dasaran barusan dikasih kopi, udah ngopi lagi gak apa-apa. Mumpung masih ada. Alhamdulillah tuan rumah kita baik. Berkah, biar kesononya gampang milik rezekinya ya man. Dagangnya juga katanya dagang buah-buahan, es buah, biar lancar, biar laris. Tamunya juga berkah. Ini kalau nggak nanggap wayang kita mau hujan. Untung nanggap wayang kita. Sebelum pagi Perbakesa udah merupus terus bebacaan. Jangan sampai hujan. Makanya kalau emang dia kesian sama kita, timbang sejuta lagi kudu ditambahin. Udah mundur. Tapi hati-hati Perbakesa, udah mundur bagian saya ngadepin. Hati-hati kasih Gatot Kaca. Kalau juga udah istirahat sono di belakang. No dekat Mangoli. Dia mah nggak berhenti-berhenti, mulutnya nggak memakan, niup trompet. Tapi paman mesti hati-hati paman. Bagaimana? Arang mah begini aja dah. Bagusnya memundur ini dari negara Pringgandani. Nggak mundur dewa dari negara Pringgandani, jangan salahkan Perbakesa kalau akhirnya berbuat kasar sama para dewa. Deh, si bangsa. Dewa lagi diajak ribut. Beresin, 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 beresin. Perbakesa diserahkan atau syukur baju Antakusuma. Nggak diserahkan, jangan lagi sifatnya si Gatot Kaca. Perbakesa juga bakal ditangkap. Coba-coba tangkap dari Pringgandani. Hati-hati Paman Nabi. Aduh, kakak mundur nanti saya mau tahu kemampuan Perbakesa. Hati-hati. Tangkap si Perbakesa, tangkap si Gatot Kaca, campurkan di kawat chandra di muka. Bapak disampurkan seluruh Sayang saya. Ampun datang Bataraya Mata. Bagaimana ya? Saya sudah berusaha sekuat tenaga, tapi sama sekali saya nggak sanggup menghadapi berbagai ilok dewa gue. Aku ini juga malu atuh. Ya bis bagaimana kenyataannya begitu kakang. Nih, Batara Yama di kayangan tugasnya tukang nyabut umur. Ya tapi kakang juga belum tentu. Masa tukang nyabut umur berbeda? Sebaris lagi juga dicabut. Apanya yang sebaris lagi? Mundur. Malu-maluin bener, giliran makan aja kumpul, giliran berantem aja satu-satu berarti. Giliran makan ikan ayam gua juga kebagian. Rokok aja udah dibagi masih bisa. Katanya ini mau gudang garam merah kesukaannya. Giliran aja dikasih gudang garam merah hilang. Anggota Aceh katanya gua mau resep yang ada kapasnya. Wah, Aceh kesukaannya yang ada kapasnya. Iya, rokoknya dia mah yang ada kapasnya. Rokok filter. Nanti lagi diangkat ya. Lagi disedot ini. Pengen yang ada kapasnya itu gua kasih. Korban desa. Bagus kita musyawarah.